Şimdi sizleri İstanbul'da bir açılışa götürüyoruz. Diyarbakır'da 10 şubesi bulunan Hacı Baba Kadayıf, İstanbul'da 4. şubesini açtı. İşte açılıştan görüntüler. ...1984 yılında Yılmaz Elaldı tarafından kurulan Hacı Baba Kadayıf, ilk günkü heyecanını koruyarak hizmet vermeye devam ediyor. Diyarbakır'da 10 şubesi bulunan firma geçtiğimiz günlerde İstanbul'daki 4. şubesini Şirinevler'de hizmete açtı. Açılışa Avrupa Birliği eski Bakanı Egemen Bağış, Bahçeli Evler Belediye Başkanı Osman Develioğlu, Diyarbakırlı iş adamı Atilla Kaymaz ve çok sayıda davetli katıldı. Kendilerini tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Bizim bütün iş yerlerinden bölgede belediye başkanlığı yapan birisi olarak bir talebimiz var. Sesimin gittiği bütün iş yerlerinden, tabii özellikle buradan da o talepte bulunuyorum. İş yerlerimiz hijyen koşullarına uyulmuş mamulleri en ehven şartlarda bölge sakinlerimize sunsunlar diyoruz. Hacı Baba sadece Diyarbakır'ın değil, Türkiye'nin artık önde gelen markalarından biri oldu. Hijyen standartlarını, kalite standartlarını yakından takip ettik, gördük ve Bahçeli Evler'e layık bir iş yeri olacağının garantisini de çok değerli Yılmaz Bey'den, Atilla Bey'den aldık. Allah mahcup etmesin. İş adamı Sedat Peker de Yılmaz Elaldı'yı bu mutlu gününde yalnız bırakmadı. Bu davete katılmak bizim için şerefti. Çok güzel, çok değerli, nezih bir mekan. Davetlerinden dolayı onur duyduk. Çok sağ olsunlar, ev sahiplikleriyle bizi mahcup ettiler. Teşekkür ederiz. Ben bir şey sormak istiyorum. Türkiye biliyorsunuz yakın zamanda erken seçime gidecek. Neler söyleyeceksiniz? Bence erken seçim kararı kesinlikle çok doğru bir karar. Çünkü ekonomik olarak ülkemizin üstünde ciddi baskılar uygulamaya başlamışlardı. Bu tüm oyunları bozduğunu düşünüyorum. Zaten eldeki verilerde ekonominin hızlı bir şekilde cevap vermesi bunun sağlamasıdır diye düşünüyorum. Ben kendim kişisel olarak dostlarım, akrabalarım, ailem biz kesinlikle Cumhur İttifakı'nın mutlaka desteklenmesini düşünüyoruz. Ülkemizin bu şartlarda daha güçlü, daha emin adımlarla geleceğe doğru yürüyeceğine inanıyoruz. Eko Vitrin Medya Grubu, bağımsız medyanın gücü.